kõik poisid, lähme koju. Tere hommikust! Meil on natukene kiire, me oleme natuke aja hädas. Peame minema trenni. Kohe varsti tegema. Trenn on kõik ühes grupis, ma ei tea, meil on mingi tund või 1,5 aega seda teha. Et siis natuke venisid need asjad ja peab kiirustama. Aga muidu me oleme Pärnus kohal. Oleme valmis sõitma. Ja vaatame, mis siis saama hakkab. Nii et nüüd läheme kihutame trenni ja sõidame. Anjo, davai, pärast räägime, mis siis toimub. You know, some days I wake up and I just feel so flat out, just fucked. You said that all of us would amount to something. I'm falling. How can I escape from the demons in my head? Nüüd on meil natukene trenni tehtud, aga me ikkagi võtsime vastu otsuse, et me vahetame difri ära. Praegu oli niimoodi, et ma üritasin 4. käiguga tulla, aga hoovõtt jääb natukene lühikeseks selle layoutiga. Ehk siis kui mina panen 4., teised juba hakkavad minema. Oba! Suur avari. Ühesõnaga, nüüd me vahetame difri ära ja loodetavasti saab parem. Ja jõuame veel äkki trenniga minna, et poistel on seal tükk tegemist nüüd. Võt, et vahetame difri ära, sõidame edasi. Okei. Kes on meile näidanud alati väga ilusat palli tulemust.
vaatame, kuidas see kiirerata meeldib. Praegu tundub küll, et nurk on ju hea, joon on pigem sujuv, vaata seal korrektuuri ei teinud, pigem oli ju päris kena sõit. Ja viimases kurvis oli sellist korrigeerimist, et algul tuli natuke väikse nurgaga, siis korrigeeris ja siis lükkas natuke nurka peale, et sellist sättimist vähekene oli, aga tundub äkki pigem niisugune kindla peale sõit. Vaatame. Jah, tundub, et tuleb niisugune väga korralik 60 pluss, 70 pluss punkti skoor, millega nagu teist sõitu täpselt, väga ilusti. Ei mingi plussi, vaid lihtsalt 70. Hea turvaline koht on tagatud, nii et siit saab ainult edasi. Noogutatakse kaamera tagant, et võib rääkida. Nii, esimene kvaliring on tehtud, 70 punkti, põhimõtteliselt see oli testrun ka selle diffri jaoks. Väga hästi, poisid tegid head tööd. Siin said vastu näppe, vastu hambaid igal poole, kus nad said mingite tööriistadega, aga differ sai vahetatud. Läksime siis tagasi oma vana diffri peale, mis on 281 ülekandega, ehk siis 3. käik ja tegelikult nagu läks palju paremaks. Ja ma ei teagi rohkem, ma siin käisin ringi ja käisin koosolekutel ja tegin muid asju, nemad tegid tööd. Aga miks sa selle diffri vahetasid, mis häda oli? Häda oli selles, et see run-up, ehk siis stardist kuni initiation line'ini, kuna ma pidin tegema siis 3 käigu vahetust, et saada 4. käik silma, siis too hetk, kui mina hakkasin alles 4. panema, teised mehed sõitsid juba eest ära, ehk siis see käiguvahetuse aeg kaotas mulle nii palju ja auto ei jõudnud enam elada selle käiguga, et see rattakiirus oli lihtsalt liiga suur. See oli stardis maha juba? Me olin stardis juba maha, jah. Jah, et see on huvitav on see, et kui me käisime 3 nädalat tagasi siin trennis, siis nagu kuidagi oli nagu kiirem see auto, mulle vähemalt tundus. See oli, midagi oli teistmoodi, jah. Kuigi me ei muutunud mitte midagi. Et gripimaks on läinud siis nagu see asfalt seal või? Rajal on reffi nii palju maha pandud. Ma ei tea, igatahes mingi vahe siin on selle meie viimase käigu aja jooksul. Et jah, põhimõtteliselt ongi trenni sa tegid ühe diffriga. Vali sõitsid teise diffriga. Et nüüd sa läksid ju selles suhtes täitsa toored peale, sest sa ei olnud saanud selle diffriga sõita. No siin ma ei olnud saanud selle diffriga sõita, aga tolle diffriga me oleme sõitnud viimased kõik hooajad. Seda küll, see ei ole mulle midagi võõrast. Et ma ei tea, mulle jälle sobis praegu. Praegu oli hästi nüüd. Me võtsime rehvi rõhku ka vähemaks nüüd ju. Ja rehvi rõhuga läksime ka alla. Et varsti polegi seda rehvi rõhku enam kuhugi lasta. Jah. See lekkes. Ootame nüüd ja varsti lähme teeme teise ringi veel, siis proovime sõita kasti ka sügavamalt. Jah, no nüüd said sooja sisse vaata selle diffriga ja rehviga järga. Jah, toimib. Nüüd usaldada jälle. Ei ole mingi pikki õppimist. Nüüd on hullama jälle. Olgu. Teeme midagi muud istuma. Väga vähe sõites, kellel parem skoor ei ole kahest. Jah. Sõidul ja sõidus siis 7 punkti, mida parandada vaja on. Vaatame Johnsonil nurka, tegelikult viimane poole vahetus nurga viskab päris ilusti jõudis peale. Aga joone kohtulikult ei tule sellist skoori nagu 29, jah. Vast väike parandus tuleb, aga mitte midagi väga. Ikka 7 punkti kokku, et jah, paremini ikka. Jah.
see YouTube'i video tuleb nüüd niimoodi, Joonas on nii lahe. Tara, I'm back Yeah. from vacation. From vacation. Nii, tegime teise kvaliringi ka ära. Tuli 77 punkti ja pärast oli meil siin natukene vaidlemist. Tuline arutelu. Joonas ütles, et oli shallow. Ma ütlesin, et ei ole võimalik. Ja siis lõpuks läksime selle, kuidas jalgpallis on varve. Läksin varri vaatama. Ehk siis meil oli 360 kämm oli taga, me saime vaadata eest tagant igalt poolt. Ja mis tuli välja, oli see, et mina läksin siis panema. Ja ma panin kõik asjad ära. Ehk siis ma olin kõik kastid liiga sügaval, välja arvatud üks kast. Seal ma olin nagu ilusti sees. Ja ülejäänud ma olin lihtsalt liiga sügaval. Ehk siis ärge pange kaste rajaservast kaugemale, pange need rajaserva, aga no mida ma ka tean, ma ju ainult sõidan. Ühesõnaga, ma olen natukene annoid, aga muuseas, auto töötas hästi, sõita saab, lihtsalt see kast võiks olla nagu seal, kus ta peaks olema. Minu jaoks. No pole võimalik siin normaalselt nii-öelda kõrvalt vaadata ja spottida ka, sest et selle spoti ala pealt näeb põhimõtteliselt ainult sisenemist ja esimest kurvi, natukene nii-öelda teist poolevahetust ka. Ja siis mäe pealt või selle nii-öelda rõdu pealt näeb ka natukene ja tegelikult ekraani pealt ei näe üldse mitte midagi, selles mõttes, et seal ei saa kaamera nii madalal, et sa ei saa aru, kas sa kastis või kasti peal või kasti taga või. Aga jah, tuligi välja, et joonepunktid läksid selleks et sinna, et sa olid liiga sügaval. Jah, ma olin lihtsalt liiga sügaval. Mis teha? Ja kiire matemaatika ütleb, et sa oled vist 16 ja vastana peaks olema see auto seal. Võid kaameraga näidata seda autot korra. Ehk siis Senior Pasha vist peaks olema. Kui ei ole, siis seda klippi ei näe. Ma ennem kuulsin üldse see Quasha. Ei, Pasha. Pasha. Ma mõtlesin valet venda ennem. Aga lihtne ei ole, 16-17 ei ole mugav koht olla, sest et see läheb ju kohe meil kvalivõitjaga järgmises ringis kokku, nii et... Ei ole, aga fuck it, kui ma võtan selle sama annoymenti, mis mul täna on homsesse kaasa, siis... No pole hullu, kvalli võitis minu meelest Steinberg on E30-ga, ta on selles mõttes kiire, ta on väga ilusa joonega sõidab, eks sinu ülesanne on natuke ruttan ette selles mõttes, aga ütleme juhul, kui peaks teise ringi pääsema, siis võiks lihtsalt olla tal ilusti külli all ja mitte ära lasta. Ma arvan, et see Diffri vahetus soodustab. Diffri vahetus tegi ikkagi nagu elu palju ilusamaks nüüd jälle. Aga mis teha, sõidame nii nagu tuleb. Annan endast maksimumi, võtan natukene sellest maksimumist nüüd tagasi, et ei sõidaks kastist välja. Full send ja 5% tagasi. Ei no tuli veel, et mingi 15 peab tagasi võtma. Ait küll, läheb laadaks. Jah, tšau. Tere! Ma tulin siia kanalile ka, ma olen igal pool. See on igal pool. Martin, räägi, kuidas meil eile läks? Ma tean, et teil auto käib, see tähendab, et hästi läks vist, et saite edasi. Aga mitte väga hääda punktidega vist. Jah, sellest me vist juba eile rääkisime tegelikult, et... Kuidas täna läheb? Vali tulemus oli, aga kuidas meil täna läheb? Praegu Kaspar jälle seal teeb seda computer guy värki. Kuidas sulle üldse rada meeldib? Mulle meeldib üksi sõit seda. Üksi on äge, jah? Mõnus laskmine. Aga kui teine vend ees on kuskil kiirused suured, siis on ilmselt nagu siuke... Siis on paha, jah. Nii kui kaugele jääd, siis ei näe midagi. Michael räägib tõenäoliselt täpselt sama juttu sulle. Kõigil on ilmselt samad mured sinna raha peal. No aga edud. No, nii, Martin tegi oma cameo ära. Ühesõnaga, Kaspar teeb asju, jebib ikka veel tühikäiguga. Tal on nüüd uus hobi. Ennem tal oli see silla tegemise hobi, nüüd tal on tühikäigu hobi. See natuke meil jamab vahepeal see tühikäik. Aga kell 12 läheme me fanzone'i fännidega kohtuma. See saab olema, see on täitsa siuke uus kogemus kõikide jaoks. Et vaatame, mis sellest välja tuleb. Võtame teid ka sinna kaasa, näitame teile, milline siis on ühe võistluse fanzone, mis on nüüd välja mõeldud. Ja siis on meil 3 tundi aega vaadata, mis prood teevad.
kella 3-st hakkab meie soojendus, teeme tund aega sooja ja siis lähme juba tandemitesse kokku. Tandemis lähme me kokku Pavliga, kes seisab seal minu vasaku käe taga, see türkiis-sinine vist on, on ju? Ja türkiis-sinine esimene seeria, et temaga lähme kokku ja üritame võita. Muud ei olegi. Lähme siis kohe varsti fanzone'i ja vaatame, mis seal saab, ma ka ei tea. Anja, läksime. Seal võib olla pistik. Arvan ka, sest ta nagu kaob ära ja siis ta tuleb ühel hetkel tagasi. Nagu varem oli see dünos, vaata. Jah, sama. Nii on ta vajutab otsa pealt saali. Ja see läks võtt ja liiguta seda treibavaieri pistikut. Oi all, jaa. Oo, jaa. Noh, pistikut liigutades käib treibavaier näeb. Oi all. Oi all. Sa oled lahti vahetama? Jaa. Oi all. Liiguta pistikut. Liiguta. Näe, kadus. Salla. 11,5. Sa kogu aeg jemid pistikuga või? Ja pistik. Jaa, jälle. Okei, kus lahendus on? Seal on pinni, tuleb vist läks võtta, et sul on pinni kokku või midagi vaadata. Kus kohas see häda on, kas häda on siin või ta on pinnides? Palju oli hea sõita ja nii kaua kui seda. Chase oleks lähnud saada, endad kuradi rohkem liide. Pool Chase. Oota, see jool on minna, see jool on minna. AK with the scope, nigga, and it's real dirty. He don't got Glock on the bottom, it ain't no real dirty fat. Drinking all this acting got my vision real blurry. My uncle just turned 49, and he still serve. Got me smoking on dick, straight on my dick. I ain't never been no bitch, and I stand up when I quit. Nigga, it's all my bitch, but nigga, white stone just match my chain. Rock AC, Rogo, AC, yellow, and I'm roll with it. Jennifer Austin, made a diss song, and I off them. I take niggas out. Kõik poisid, lähme koju. Bitch, I pop my collar like the boss. 21. Nigga, pop your collar like the boss. Nigga, flip your dollars like the boss. Run off on your partner like the boss. 21. And I'm spinning it like the boss. Savage, keep that Glock on him. Yeah. Savage, think about dropping him. Yeah. Nigga, talking about robbing him. Well.
Them 223s gon' make his face sweat. 21, yeah. AK with the scope, nigga, and it's real dirty. 21, he don't got Glock on the bottom, it ain't no real dirty. Drinking all this act, it got my vision real blurry. My uncle just turned 49, and he still serving. Got a bitch hooked on dick. 21, put a shoestring on my tick. Yeah, I ain't never been no bitch. 21, and I stand up when I pitch. VVS is all on my wrist. Now nigga white stone just to match my chain. Bought an AP Rogo, AP yellow gold, nigga, and I bought one. Shit depend on the stick, it's automatic. Rich bitch, yeah, my bitch got a paddock. Reaching for my chain, cut his hand out when I order. Skeleton. There we go, the first run here. Karl-Sander Jonsson leading, Pavel Korohovats chasing. Very nicely connecting into the first outer zone here for Karl-Sander Jonsson. Surprisingly, he has lost his bonnet and front bumper. I didn't even notice, maybe he had some kind of an incident in training. But Pavel Korohovats keeping very close to his side, so by the way, a strong lead from Karl-Sander, but you could see that Pavel was able to match him and mirroring him quite well. One of the things that the judges like to see is if the chase car is able to copy the leader very easily. That simply gives the confirmation to the judges that the chase car didn't find it difficult to copy whatever the leader is doing. And there you can see they were pretty much simultaneously doing the side switches. Beautiful to see that. Pavel looks like he knows Karl-Sander Jonsson very well, because he could anticipate when the switch from Karl-Sander Jonsson is happening. So there we go, Pavel in the lead now. Karl-Sander right behind him. Well, Karl-Sander was a bit deeper there through the outer zone 1. Bit shallow there for outer zone 2 as well for Pavel, but now connecting it a little better. I think there was a moment there for Karl-Sander as well, but did he go straight or did he not? It was pretty much hard to understand through the tire smoke. So you can see Karl-Sander was a bit deeper through the outer zone 1, clearly. But let's try to understand in the second run. Does Karl-Sander go straight? No, it doesn't. But he was about to go. He lost momentum for a moment and then tried to accelerate once more and got a bit wide in the last corner when he was chasing. Just turned 49 and he still serve. Got a bitch hooked on dick. 21, put a shoestring on my tick. Oh, and there we go, Karl-Sander Jonsson. You could see how happy he was. He even jumped into the air because he advances to top 16. Happy driver there. Meil liiga raske kaal on ja auto lennab või? Ära tee, me tahame YouTube'i teha. Tule, oot seisa ees kõigepealt, meil on vaja trennist rääkida. Tere! Me ei jõudnud vahepeal oli trenn. Ja siis me tegime trenni. Poole trenni pealt tekkis siuke asi, et ma jälitasin Jentsi ja esimeses kurvis kadus mul gaasipedaal ära, mis oli päris rõve asi. Siis me tulime tagasi, parandasime selle ära ja me jõudsime veel minna viimases, nagu trenni täitsa lõpp oli, et jõuab viimane vend rajal on ju, et saab ühe ringi veel. Ja siis me tegime seda. Nüüd on juba nagu palju parem kui ennem oli. Ei ole parem. Igatahes seal ennem viimast kurvi on pandud ühed suured traktorirehvid. Ise ajastasin valesti. Olin suitsu sees, natukene ajastasin oma flipi valesti ja küpsetasin sinna otse sisse. Pauk oli vägev. Asju läks katki. Jaa, aga maalad jäid sisse, see põhimõte. Maalad jäid sisse, selles mõttes midagi katki. Maalad jäid sisse. See on kosmeetika. Toodi auto puksaga tagasi. Lõigati relakaga kõik maha, mida polnud vaja enam. Ja
kõik kosmeetilised junnid küljest ära, natuke nipukaid, natuke tatiteipi ja läksime tandemeid sõitma ja võitsime top 32 ja saime edasi 16. Nii et jätkame samas vaimus, ma loodan. Jaa, näha oli, et see trenni avarii eemaldas mõningad piirid, mis võib-olla Karlil vahest on. Aerodünaamilised. Ja nüüd on top 16 vastane kvalifvõitja Armand Steinbergs, E30, väga korraliku joonega, väga võrdlemisi kiire vend. Ühesõnaga, seal on vaja teha siis Paavli jälitus +5. Yeah. Ma praegu kuulen, et Joonasel on ka hääl ära ja mul on ka hääl ära. Mul läks see just praegult ära. Sest me natuke võib-olla karjusime. Väga hea, see on meie selle aasta esimene tandemi võit. See on meil selle aasta esimese tandemi võit. Ei ole olnud kõige parem aasta just. Eelmine aasta me olime Eesti poodiumil ja Balti poodiumil ja see aasta me saame nüüd hooaja lõpus saame esimese top 32 tandemi võidu. Täiesti nonsens, aga nii on. Aastad pole vennad. Aga loodame, et täna saab vähemalt ühe või mõne tandemi võidu ikka veel. Jah, lähme sõidame edasi. Lähme sõidame. What's with your man, kid? Nigga trying to play me. Aga nüüd, ei, väga puutunud kõik. Karl ikkagi teeb enda asja, Karl, ma ütlen ausalt, kui me enne ütlesime Karli kohta kogu aeg, et tegemist on ülihea kvalifikatsioonisõitjaga, siis tänasel päeval mina ütlen, et ta ikka tandemites ka nagu on hakanud ikkagi rajult vajutama. Jah, ja tõearmi täis. Autoga tegu on küll täitsa treeninguste lõpus, ta on auto nina osa väga palju ära lõpus. Ja nad oleks pigem isegi nagu maa miini peale astunud. Jah, et sealt on kõik nagu kõik, mis metalli küljest saab annab ära rõivi, tiivad, kapott, stangi ja midagi kiikust on läinud. Üks tiibist oli alles. Ai, tiivad on ikka alles, aga stanged, kapotid, kõik on nagu väga puhas ruukimetti tees. Check this plan, I got the scam to get these beamers, fucking 850 with the screamers. I know these people, if we get the vibe, they can get us to one. The answer from your head, what you wanna do? I got this whole shit mapped out now. All you gotta do is be the lookout. And if the cops come, get me the fuck out. Aga see järelsuus seal ei ole mitte mingisugune liiga nüüd lähedal või ilusa. Ma pigem ütleks, et seal ei ole praegu nagu mingid väga torpeedid. Tundub peab kuidagi viimaste kurvi ründav hästi agressiivt sisse, aga natukene nagu liiga agressiivt tundub. Cool kid, just keep it looking, cause I ain't trying to fuck around and sit in central booking. Money shit is getting took into the cleanest. Now all we need is 3 more beamers. Soon as I spot one, it's getting got, son, and everything is alright. Hey yo, what the fuck's with all this flashing red light? Läksid esimesse kurvi, lehtisid ennast käsa. Konstant, ma olen kogu aeg nii teinud. Jaa, aga Steinbergs leid seda. Aga ise ta tahtus koosolekul, vaata, ta rääkis konstant. Ei, mitte sisenemisel käsa, vaid see kurv, esimene kurv. Sa olid esimeses kurvis, peale kasti, tõmbasid uuesti käsa. Hüvasti, Pärnu me oleme ära. Top 16 oli siis Armand Steinbergsi vastu, tema võitis kvalifikatsiooni. Ma tegin ta vastu väga hea chase'i kohe algusel ja siis ma üritasin teha, ma tegelikult tegingi väga hea liidi, välja arvatud, ma tegin ühe vea, ma ise ei teagi seda, et ma tegin, nagu ma ei mäleta, et ma oleks seda teinud või ma ei tea, et ma oleks mõelnud selle tegemise peale, aga ma olin esimeses kurvis ilmselt 2 korda kässarit tõmmanud. Ju siis oli mingisugune muscle memory mul sees, et see oli vaja sedagi seal sikutada, aga selle olukorra tõttu siis ma tõenäoliselt väga napilt kaotasin. Et see oli üpriski võrdne tandem, jälle mõeldi tükk aega. Nii et jah, niimoodi see asi meil lõppes pilvasteks autoga.
teeme korda ja siis proovime jälle edasi, aga noh, selles mõttes, et ma oleks tahtnud praegu nüüd edasi minna selle sama emotsiooni pealt ja inertsiga edasi lasta, aga kahjuks ei saanud. Aga noh, vähemalt on see hooaeg lõpuks meie jaoks avatud mingisuguse tandemi võiduga, sest siiamaani oleme me jõudnud küll top 16-sse, aga see on alati olnud Byronidega ehk siis kvalifikatsiooni tulemuse põhjal, eks ma see kvalisõit ei olnud see aasta. Aga jah, tuleb küll neid tandemeid, kui tahta. Vot, aga nüüd pakime kokku, lähme koju, võtame selle pilli pilbasteks, parandame asjad ära ja helime juppe ja siis proovime jälle uuesti. Olgu, tšau!